Һэеы гэрэй дүрсэтэй палатканууд, үрэжэ, үнгэжэ угаадаг шабдаанууд. Эдэ зүйлнүүдые олондо мэдээсэл тараадаг мэргэжэлтэдтэ харуулжа, хөөрэжэ байгаад, Буряад театрай тайзан дээрэ уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ Олег Юмов угтаба. Мүнөө байһан зүжэг юрын бэшэ, тэрэ монгол хэлэн дээрэ табигдана. Тайзан дээрэ гараха байнам, Халхин-Голой репетици болохо байна. Тиигээд та хэниие наадана? Аюмбад гэжэ, Аюмбад, эндэ дайнда байһан гарагүй хүн, юундэ, госпитальда лечиться болохо ерэһэн, ну, с передка. Совет-монгол сэрэгэй Халхин-Гол дээрэ Японой Квантунска сэрэгые бута сохижо, илалта туйлаһаарнь август һарада тэбхэр 85 жэл үнгэрхэ. Аюулта Халхин-Голой дайнай тэрэ үеын байлдаанда хабаадаһан сэрэгшэдэй, соёлшодой хөөрөөн болон түүхын дансанууд дээрэ үндэһэлжэ бэшэһэн Геннадий Башкуевай пьесэ зүжэг боложо табигдаба. Гадна Халхин-Голой дайнай ветеран, тэрэ сагта 16 басагад өөрын дураар дайнай газарта ошожо, шархатаһан сэрэгшэдые эмнэхэеэ ябаһан, тэдэнэй тоодо мүнөө амиды мэндэ ажаһуугша Дорнод аймагай буряад басаган Цэрэнгийн Чимэдцэрэн. Эгээл Цэрэнгийн Чимэдцэрэн зүжэгэй гол нюур болоно. Энэ харюусалгатай дүрые Арюна Цыденова зүжэгшэн наадана. Шанга, хүнүүдые дахуулаад ябажа шадаха хүн. Юундэб гэхэдэ, мүнөө бодоод үзэхэдэ, 15-16-тай басагад хүнүүдые суглуулаад, өөр газар руу ябажа шадаха гү гэжэ. «Халхин-Гол. Тангариг» гэһэн зүжэг япон байлдаанай 85 жэлэй ойдо зорюулагдана. Тус зүжэг Буряад Уласай Толгойлогшо Алексей Цыденовэй үүсхэлээр бэелүүлэгдэнэ. Зүжэгэй түрүүшын наадалга июлиин 2-3-ай үдэрнүүдтэ харуулагдаха. Гэрэлма Жигдэлмиева, Чингис Хамагаев, Буряад ТВ.